أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Baadiŋ Gambiyankoolu, bii n be diyaamu la bii, September karoo a tili 26, 26 of September 2021. Bii dimanche, le 26 septembre 2021. Ali la baadiŋmaa lem Baytula Almarus a jamaa tabi maskal. Assalamu. Baadiŋ Gambiyankoolu, hadamadiŋo, i la bankoo la ɲantoo ye a kanu, waajiboo lem Isilaamoo to. I si a kanu niŋ tooɲaa la. I si i baadiŋo fasa niŋ tooɲaa la. I si tooɲaa fo. Bii niŋ i ye a je bankoo be ɲiŋ halakoo meŋ be kono, faniyaa foo. Faniyaa foo. APRC la ɲiŋ executive o, Adama Barrow gave them 22 million dollars. I ye wo le dii ile la. 22 million dollars, i ye wo le dii ile la. Moo wo moo ye n soso, itolu bee meŋ ye a loŋ ko ite ko ite mu halaaloo ti, i faa le be laariŋ baasi sooma. I seneyaata, Kuraanoo muta, i salijoo muta, i ye kali. A fo i ye n jaabi. Aduŋ aniŋ Adama Barrow, ali te talaa la Fatiha la niŋ a diyaata Mansa Talla. Naam. Yafa. Ɲiŋ kodoo jarita i la baŋ, ka i la foriyaa tiɲaa baŋ? There was a time Tombong Jatta was called by Adama Barrow with a prime, the closed door meeting. Aniŋ Adama Barrow, no press, no nothing. If Tombong can deny, let him challenge me. Ye naafikoo la taamanseeroo. A garaawta baake. Mu naafikoolu le ti. Naafiki baa ɲiŋ. Naafiki baa ɲiŋ. Ɲiŋ executive o naafiki baa. Mu naafiki baa le ti. N ka miira le faŋ, i buka i la kumakaŋo je, moolu ka i diŋolu juubee ɲaadii, moolu faŋ ka itolu juubee ɲaadii bii. A kuwo ka n miira. A kuwo ka n miira. A kuwo ka n sila. N ka miira a la baake, baake. A kuwo ka n silaŋ. Wo be ke noo la ɲaadii? Wo le ɲiŋ faniyaa meŋ be fo against Barrow. I loota i ko i ka Barrow maŋ beteyaa, Barrow mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Wala na kana, moolu buka lafi a la baake. Muŋ na ɲaŋ fula. Ɲiŋ mu misira naafikoolu le ti. Listen to the King FM bii, Dudu Jah la interview. During i la Abuko rally, Dudu Jah talk to somebody among them. A ko a ye ko, Adama Barrow ye 500,000 dii ɲiŋ na, bari ɲiŋ kuwo n be a kela le, n be a fo la duniyaa bee ye a moyi. A ye i tu. Rambo ko i naata misoŋo la APRC, bari nte Baytula ko i be feere la. Mara doomalaa diŋo. Ite le ka taa ka dabaroo ke, bari i la mooroolu. Niŋ ntolu talaata, i be sila le, i ye buloo dundi bulubaa la, i be wo le dundi i juwo kono, i ye a ke i daa kono, nte le ŋa a fo Baytula, ŋa taa. Nte ŋa feŋ wo feŋ fo n daa kono, Mansa Talla te moyi la. I be muluŋ jaariŋ ɲaameŋ, ŋaniyo be wo le ɲaama. Ala la siimaŋ fo i maŋ a buuɲaa, fo i ka a domo niŋ mara karoo. Allahu akbar. Allahu akbar. Bari i niŋ nte le be ɲoo la, ko i la network pour against nte Baytula. You are fooling yourself. Nte kuŋo moo te taa ti. Wolu wo Dembo Tambay audio diyaamu la, ate le ye a sika ka a sayi forum ko. Dembo la wo diyaamoo bee is all baseless. A la moolu le ye n kile ka n daani. A ko ate Lantomboŋ maŋ kotoo le. Nte ŋa Lantomboŋ loŋ, a maŋ a loŋ. Parce que a la eraŋ boo le. I ye wo le ke jaŋ kabiriŋ i ye a muta. I ye Lantomboŋ arrêté, sita wo nonsense siifaa wala i naata i ye a arrêté. ka a buutee fo a maŋ a faŋ nafaa. A ko lantomboŋ la konoboyaa le be a jio buusi la. Lantomboŋ faŋ maŋ ke nte feŋ ti sakanta ate. Nte ŋa a faamaa loŋ, ŋa a baamaa loŋ. Niŋ n kumata, n niŋ a baadiŋolu te ɲoo kuma la, n te kuma la. Bari niŋ a ye meŋ fo, niŋ a fo, a fo a ka a fo i ti, i ka nte kiitindi fo. Miŋ to? Miŋ to? Ate maŋ wuluu fo n ye. A maŋ wuluu fo n ye. A maŋ wuluu fo n ye. Hani a la gororesolu bee maŋ wuluu fo n ye. A ka loo ka kumoo fo, meŋ ye a loŋ ko i si wo le fo a ye ko, ate wo mu a keemaa, ate mu jatoo le ti. Fo a ka a fo a be nte attaque la. Bari muŋ na a baayi a maŋ naa? Yalanto. A koromaa juubee fo a la kuwo bi taa ɲaa la fo a bi taa duuma. Lantomboŋ la kuu faa wo korosi. Aniŋ wo bi taa ɲaamiŋ, a fanaŋ be yooyee la wo le ɲaama. A te baayi la muk. Billaahi wallaahi. Ala niŋ tooɲindirilaa nte. Niŋ wo la konoboyaa jio buusi, wo taata, niŋ wo naata wo be a daa fara la, fara ŋa wo fo. Ko foloo foloo diinoo le manketa. Niŋ a ye Ala loŋ, a ye kiilaa loŋ, i la kotomaa maŋ tara tooɲaa kaŋ. Kabiriŋ 2016, 2017, i be a faamaa neŋ na, i be a baamaa neŋ na. Wo time i maŋ findi le condemn it, ko ite you are a liar. Be ɲininkaa. Ko ite you are a lion. Muŋ na i maŋ findi, ate faŋo, Dembo faŋo, i ye a faamaa neŋ, i ye a baamaa neŋ. Moo ti jee, joolaa ti jee, maŋ meŋ duŋ, meŋ la ŋayi bo i maŋ a fo. Wo maŋ soto. I lay my life ka finti naŋ ka diyaamu to defend it. Joolaa, niŋ i maŋ seneyaa, m be a taroo ti, i be n neŋ na le. Bari halaala diŋo de, joolaa seneyaariŋo, wo te bayi la neŋ na. I know what my stand for. N loota meŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ i ye a je ɲiŋ baatariyaa bee stop against joolaa, nte le ye a saabu. Lantomboŋ la baraka nte, Ala maŋ a so neŋo la faa, wo barakoo faŋo te a bulu. When you talk to people, you can silence people. Nte maŋ kuriyaa. N ye nte loŋ jaŋ Kombo jaŋ. A loŋ fanaŋ a maŋ mee. Ŋa ɲiŋ loŋ, a maŋ mee. Jo around 95, 96. Bii m be a fo la fula ko. Bari a kotoo, a Ramata, a be futuuriŋ ntolu la maafaŋo la. Ŋa ka diyaamu. I ye a loŋ wo kaŋ, ɲiŋ kaŋ jeta ne a maŋ loŋ. Wo siita to appeal to me. N ka a juubee ko, n kotoo maŋ musoo sii naa le. A sii naa le. Bari a ye a miira ko fo n silata le baŋ pour n ka a jaa. Wo kewo te Gambia kono, who will talk, I will not respond. A maŋ wo fo. Bari wo daliiloo ye a tiɲaa. A ko n ye sabari. Niŋ i kumata, moolu be jele la n na le kaŋ, n be finti la jaŋ. Wo daliiloo ye a ke ŋa a tu jee, pour ŋa a fo, pour moo bee ye a moyi. Bari a maŋ ke ko n silata. Danna le be miira la Lantombo la ko, i ye a baamaa neŋ, i ye a faamaa neŋ, muŋ na a maŋ kuma wo la? If you have value for his parents. Niŋ a ye value soto a la parents la, a ye buuɲaa soto le, a ye buuɲaa soto a la kaŋo to. Janniŋ ko you are going to support an a ghost. Meŋ ye a loŋ ko wo to bokata moolu le kono ka joolaalu neŋ. Bii niŋ i ye a je i ka joolaalu bee neŋ, Lantombo daa bi jee. Is that already election a daa bi jee. I have so many things meŋ ye a loŋ ko Lantombo ye wo ke. Wala na 94.7 FM. Boyo diyaamuta jee. A ko le Lantombo ye taa debate la. He proved him wrong. Ko Lantombo daa bi jee. 2016. General kene, Colonel Essa Tamba. I diyaamuta n na saatee moolu ɲaa la. Live. Ko ate maŋ ɲinnu loŋ, ɲiŋ generalolu maŋ i loŋ, Lantombo ne konta ko diyaa. A fo n na boysolu be siiriŋ. I ye a saatee moolu. So niŋ wo bii naata ko bii ko, i ko is coming to Foni people to appeal for them. A ye taa Kanilai, a ka mennu kumandi family. Niŋ i maŋ a buutee fo i ka a birikiloo kuluntu, m be doroo la. A ye taa jee. Ŋa a mara kabiriŋ a siŋo karata, a nene siita jee dindiŋyaa waatoo, a nene siita nuŋ Kanilai, n te baa ŋa a je. Kabiriŋ a siŋo fanaŋ karata, a siita jee. A ye domoroo ke fo a konoo faata ko he has an influence. I ye a loŋ Barrow la politique a maŋ a loŋ. He is not even mature. A maŋ clever le, kuŋo le te a bulu, aniŋ moolu faŋ mennu ye a associate, a la advisors olu maŋ mature. Parce que itolu ye a miira ko when somebody hold a chief position, he is very important. Doo maŋ position o hold, doo maŋ position o mara, bari a ye buuɲaa soto a la bankoo kaŋ. Muŋ kamma a la baadiyaa. Nte saŋo buka ke Foni, n maŋ taa. Foɲindiŋo saŋ wo saŋ keta n na Foɲi Jaara ali do. N bi taa. Ŋa maabee. N maŋ maabee baadee la, n be maabee la muŋ kulaa la. Wala 40 days. Ate ka wo ke le ba? With all his facility and money. Muŋ ne ye a buka wo ke? Moo ye meŋ dookuu kunuŋ, Ala be i joo la wo le bii. Nte, I'll get the support because ŋa n na moolu faasaa le tooɲaa kaŋ. N te i faasaa la faniyaa kaŋ. Fo a maŋ ke. So ɲiŋ executive niŋ i ye kodoo dii la i la, i ye a bribe. Ate niŋ Tomboŋ-olu ka meet ɲaameŋ. I know all this. Wo le ye a tinna kabiriŋ a ye message o ci n na ne ko he want to talk to me, n maŋ soŋ. Wo daliiloo le ye a tinna n maŋ soŋ. He sent me a message. Ali a ɲininkaa if I'm lying. Saayiŋ moo meŋ ye a loŋ ko i soolata, you want to talk to me, you are pressing me yesterday. You are making a U-turn, i ye naa ko i ka nte challenge. Fo a ka loo kuu kiliŋ maŋ dii, fo a ka a fo nte maŋ a fulaŋ. Fo a ka a fo ate dindiŋyaa waatoo te kananto. Nka he is out of his sense. Kay. Kabiriŋ nte be diyaamu la 2017. Wo tuma ate be miŋ? Why Foni people will not listen to me? Parce que kabiriŋ a duuta, Sulayman Singul Ɲaasi dammaa n ka wo le moyi a ka diyaamu Angleterre. Nte, I'm the second person to stand to defend the Jola race, tribe. Muŋ kamma i ye i tooɲaa le. Bari niŋ Joolaa le tooɲeeroo ke, n te i faasaa la. Wala n fintita ŋa i faasaa. I live my life. Why muŋ ne ye a tinna n succeed, ŋa ɲiŋ bee silence, why? Because n be tooɲaa le kaŋ. Fo a maŋ ke? Fo a maŋ ke? Fo a maŋ ke? Hadamadiŋo, i ka kuu kendoo le ke. Ate niŋ nte te compare noo la, if n be looriŋ teŋ baadiŋo le, i te a juubee la faŋ. A ye muŋ ne kuu kata wo le? When he was in position, a ye muŋ ne ke Foɲinkoo de? Because a ye meŋ miira ko he will get something from this Barrow. Aduŋ Bakarr Tarawale ka meŋ fo kunuŋ, it's a right. Tooɲaa le. A la wo kumakaŋo, moolu ye a sutura ɲiŋ bee la. A diyaamuta jaŋ TRRC, ŋa a praise. A ko ko no, nte ali commencé. Nte jaŋ naata ka diyaamu, they brief me, i ye a bee fo n ye. Executive diyaamuta daameŋ to, i pareeta le, i ye a bee fo n ye. Janniŋ i la wo Banjul meeting. N ko a ye ko kana kuu daŋ. N si wo le fo. Nte la network, you cannot underrate it. Look, i ye yillaa meŋ ka fo nte ye, wolu buka a fo nte ye. A ka munta ko meŋ, a ka meŋ yillaa, wolu buka a fo nte ye. But look at Dudu Jala interview. Dudu Jala interview lamoyi bii. Ala buka bii joo de, a ka kunuŋ ne joo. Woto a fo i ye nte bula ŋa free. Nte nte moo ti i be meŋ ɲapi la meŋ kaŋ. Nte nte moo ti i be cankaŋ cankaŋ la meŋ kaŋ. Niŋ baadiŋolu maŋ a fo n ye a baraka, i ye n tu jee ŋa free. Genuine Jolas will praise me and idiots will challenge me. Kunuŋ i ye baamaa ɲolu neŋ, moo maŋ ke tusi. Tooɲaa, a maŋ ke ko nte le diyaamu, bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ, Ala ye positiono doo londi ite. Joolaa doolu fanaŋ be keriŋ, wolu le ye nte noo siiɲaa miliyoŋ kiliŋ. Bari Ala maŋ i ke diyaamulaa ti. They cannot even talk in public. Ala maŋ moo wo moo noo. Everybody in this world, moo hadamadiŋ wo hadamadiŋ naata ɲiŋ duniyaa le kono, a ye misoŋ. Niŋ wo misoŋo banta, i be taa la. Bari ate Ala la misoŋo naata naa fitiyaa la. I can for that. Hadamadiŋo la commencement maŋ important. Your ending is the most important thing. N be wo fo la le bii. Hadamadiŋo la commencé ɲaa. Haa, bari niŋ i ye moo taki meŋ ye daŋ Ala yaa, i te mala la de, ate ko nte maŋ ke feŋ ti. Aduŋ nte mu feŋ ne ti. I make his government to silence. The government he support to rig the election. Nte ye a tinna i silence. So niŋ a ko nte maŋ ke feŋ ti, Dantomoŋ ko nte maŋ ke feŋ ti, a faŋ korosi, a la kumakaŋo. Nte ŋa n buloo coodi feŋ wo feŋ, nte, I'm not lying. Ŋa n buloo coodi feŋ wo feŋ na, ŋa a fo rek, niŋ a diyata Mansa Talla, Ala te nte balu. Parce que muŋ kamma n be n na tooɲaa le kaŋ. Nte ŋa Gambia le je, Gambia nationality maŋ n na ID card. Fo nte. Wo le la duniyaa moo si hakkiloo. Doolu ye a juubee, a ɲininkaa kaŋ, i ko a ye ko saayiŋ, a ye Lamin Jara ɲininkaa, ate le ye meŋ saayiŋ, muŋ na ali maŋ a fo a la moolu ye, a ko no, jee te wo fo la saayiŋ. Muŋ tuma le n si a be a fo la? N be September le kono, October, November. Saayiŋ muŋ tuma le a be a fo la moolu ye? Ali a ɲininkaa. Tooɲaa bi jee le baŋ, moolu, ali i la moyi n na baŋ. Tooɲaa bi jee le baŋ? Ala niŋ tooɲindirilaa nte. I ye lanna tamboo le ke. Tomboŋ la diyaamoo maŋ beteyaa. A la approach was very nasty. Ko n be kayitoo sign na fo ŋa a fara. Ala te a deemaa la muk. A la wo kumakaŋ. Hani a be tara faŋ, Yaya Jammeh faŋ ko i ye ko, i ye coalition o ke faŋ. Hani Yaya Jammeh le wo fo a ye. Ala te a deemaa la, a la diyaamoo to the militants is very nasty. Because ɲiŋ bee, muŋ na a la ɲiŋ foriyaa bee katiɲaa, burewo. Burewo. Aniŋ Rambo ka a fo a fele. Balaga Bajaŋ faɲolu be loo la, a be a fo la, saayiŋ a banta. Can they force militants to support him? Ate ka Balaga Bajaŋ, a faŋ a la family member bondi. Niŋ a ye moo fula soto, moo fula a ye wo soto. Moolu, n be foɲo la diyaamoo la. Moo fula, duniyaa kono ite, i faamaa naata. Ite, atolu maŋ ke lasila kende ti. Lasiloo bee maŋ yiriwaa noo. I faamaa faata, a maŋ keetaalaa soto. Balaga Bajaŋ bo, ite faŋ korosi la baŋ. Ka fo action man. I be diyaamu la pet, pet, pet. Bari jahannama diŋo buka malu. Jahannama diŋo buka malu, ite maŋ keetaalaa soto. Jumaa le ye ɲiŋ loo? Yaya Jammeh. Jumaa le ye ɲiŋ loo? Yaya Jammeh. Jumaa le ye ɲiŋ loo? A be daajio sara le kaŋ. He, hani a la orderly police o, a be wo la dodi ko be ka ke daajio ti. Kewla be ministre. Microphone, i maŋ a je niŋ ate diyaamuta, i ka musuwaaroo le ke ka a kiti. Daajio fele. Dorokoo la be kunu aniŋ kaboolu, wo le ka finti. Ɲiŋ te feŋ ti. It's a failure. A la sister leader Mauritanie, ko he's coming to form a party to destroy APRC. Je sali le mu bii fo wo le mu muru ka naa APRC. Ali je korosi baŋ. Ali a ɲininkaa baŋ. APRC. Fo a maŋ muru naŋ baŋ? Ko, bii ko he's praising President Jammeh. Wo kono be Macky Sall le ka a dii a la ka a je. Ko they are girlfriends. Boy and girl, boyfriend. I know these people, their agenda. Niŋ a ye n daa wo soo moo disturb, nte ŋa itolu disturb. Why? Fo ite le maŋ a fo, a fo meŋ diyaata, democracy. Atolu le ye a fo de, nte maŋ a fo de, nte nene maŋ democracy soŋ de. Atolu le ye a tinna ŋa a support de, ali ko democracy. A fo meŋ diyaata. So, saayiŋ niŋ n be a fo la meŋ diyaata, ali ko hani. Bari dulaa maŋ ɲaŋ na ka diyaamu. Bari dulaa ye ntolu toora. Mansakundaa si a bo moo kiliŋ wo ye i toora. Wuliyaa ti, ali maŋ meŋ fo duniyaa kono jaŋ. Agency Yaya Jammeh. A nene maŋ a disturb a la development agenda la. He's doing it. Gambian security, a nene maŋ compromise. Atolu le naata, ali ko bari dulaa mu nte la problem. Wo Barrow ko ɲaadii, a ko bondaa la, a ko nte la problem be Gambia Baytulaa. Woto Baytulaa lafita meŋ na, a ye wo ke. Wuliyaa fo bula. Ka wuliyaa fo, a maŋ beteyaa. Nte le ye ɲiŋ ke, nte ye ɲiŋ ke, nte ye ɲiŋ ke. A je korosi. Gambiyanoolu, ali ali faŋ kanu. N sunta Dudu Jah a la interview. A ka meŋ bee fo, istihza'ul fakers. Ɲinnu buka kayiroo le duwaa bankoo ye, ɲinnu they are not in, they are only there for i la poosoo dammaa le. Niŋ ali ye i lamoyi ɲiŋ na, i be ali make into mistakes. These people are full of mistakes. Ali lamoyi ɲiŋ doo a ye meŋ fo. His Excellency Yaya Jammeh, Brigadier General. Lani Ɲaasi. Allahu akbar. Ama suturoo be la rek. Allahu akbar. Duniyaa. Hadamadiŋo i faŋ buuɲaa, niŋ i ye a je moolu ye i buuɲaa, i faŋo le faŋ buuɲaa. How many soldiers are silenced? I maŋ dee de, a maŋ ke ko i silata de, i maŋ sila de. Bari duniyaa mu kacaa le ti. Hadamadiŋo ɲanta ka i faŋ buuɲaa, moolu ye i buuɲaa. Ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, a tiɲaata. Ala katita. Ala niŋ a ye joŋo tiɲaa, a tiɲaa le. Joŋo meŋ ye a loŋ ko a tiɲaata, a tiɲaata. Ali lamoyi ɲiŋ doo la. Mu defar fi, muy fay école. Muy def lépp. Moom lépp moo koy def. Yaya Jammeh. Waaw. Moo tax nga wax Yaya Jammeh dafa baax. Waaw. Yaya. Léegi lan nga bëgg nga wax yaay, nga wax si Fodé bi ñu yónni ko Yaya Jammeh, ne lan nga bëgg Yaya Jammeh mu def? Dama ne Yaya Jammeh mu ñëw toog si place am. Mu ñëw toog si place am. Ñëpp ñu xam ne Yaya Jammeh moo toog si place am. Ndeysaan. Waaw. Léegi waxal yow noo tudd? Man la Rokhaya Jeeju. Rokhaya Jeeju. Waaw, ok. Dégg ngeen ko, ah? Dafa dem tey school, mu dem si school bi, mu am benn moromam muy tuddee Barrow, mu ne ko jógal fii, bu ma tuddee fii Barrow. Waaw, man ku ma xam mooy Yaya Jammeh. Yaya Jammeh defar na yoon bi, Yaya Jammeh defar na airport bi, Yaya Jammeh moo def feen ni xale ñu dem school, Yaya Jammeh yërëm na jigéen ñi, dafa yërëm jigéen ñi ak seen doomi xale yëpp la yërëm. Léegi moom su amee si Yaya, Yaya Jammeh mu ñibbisi, mu ñëw toog fi Gambia, ñëpp gis na Yaya Jammeh ñibbisi na mu toog Gambia. Waaw, loolu la ma wax. Saayiŋ ali bee ye a moyi le. Hani niŋ meleŋolu ye a loŋ ne ko tooloo le be m bulu. Moo mansakee te ntolu bulu, seetaani mansa le. Hani niŋ meleŋolu bee ye a loŋ. Ali lamoyi ɲiŋ doo la a ye meŋ fo. Abaraka. Assalamu alaikum wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, Yaaboy, jërëjëf waay, Yàlla na la Yàlla fay. Moo doon number 2555434. Jërëjëf waay, Yàlla na la Yàlla fay. Yow mi doon wax ne ki doon saaga Baytullahi na yem. Su ko defatee, yéen jigéen ñi di ngeen jóg. Loolu dëgg la kay. Yéen jigéen ñi, yéen a war a génne réew mi. Fu mu toll, réew mi mu ngi xat, réew mi mu ngi soof si biir kii bi. Boo leen takkutee seen ndigg, yéenay sonn fii, because fii boo jógee suba teel, around 4 o'clock ci suba, 4 o'clock ci guddi, ci lëndëm boobu noonu, jigéen yi ñooy nekk di tang, tang, tang xale yi seen school lunch. Dégg nga? Lu nekk yéen a nekk di tang, tang. Adama Barrow bu toogee ba tey, yéen a fi gën a sonna. Waxuma ne góor yi deewuñ de, waaye jigéen yi ñoo fi gën a torop. Ñooñu la ñu rey fii. Waaw, rey yu bon a bon, di jigéen di la yóbbu ba si àll bi, tëdd ak yow, ba pare dóor la wala gor la jaasi, loolu yëpp xew na fi. Ñëw fekk la sa biir këri baay, toj weer yi, yaa xam ko tey, dugg seen biir néeg bi, simmi leen comme ni leen seen yaay yi juree, ñu tëdd ak yéen forcé ba pare yàqa seen bagaas yi ak seen alal yi, sàcca leen dem seen yoon. Loolu yëpp yéen jigéen ñi yéen a daj loolu. Dëkk bi amut sécurité, dëkk bi sécureut. nekk si dëkk bi sax. Kon jigéen yi yéen a war a taxaw, loo leen wax looloo am si dëkk bi fii. Gis nga saaga saaga yii nii, ñàkk orma ak ñàkk teggin rek la. Yal na Yàlla dimbali te Yàlla sutural. Jërëjëf waay, kontaan naa sa wax si, ma ne xaaral ma kii nii ma wax ci tuuti. Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf. Yal na nu Yàlla musal si seytaane, bépp làmmiñ bu bon. Barke Alxuraan ak darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baytullaay bi nga wax ni, ñii munaluñ ko dara. Ñii duñu gor. Ñii duñu gor te duñ musa nekk dara. Te képp ku saaga Baytullaay di nga ko gis. Billaahi di nga ko gis. Because Baytullaay lu mu wax dëgg la. Yow boo jàppoo ni Baytullaay mu wax ko nga ne loolu warta am. Waaye diw sangam sa baay la, kenn war ko wax dëgg. Te yow yaa ngi dégg, yow nga ne yow jullit nga, yaa ngi dégg suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne, wax leen dëgg, waxal dëgg. Su fekkee ne dëgg bi sax dafa ñëw dellu sa kaw bopp. Mu ne waxal dëgg. Bu fekkee ne dëgg bi sax dina nekk lu weex ci sa gémmiñ. Mooy su fekkee ne sa dëgg bi sax, dëgg bi nga wax ni dina laal sa waajur, mu laal si yow sa bopp, mu laal sa mbokk. Waaye waxal dëgg daal, mu jëriñ la. Dëgg mu jëriñ. Waaw. Baytullaay si loolu la nekk. Dafa wax dëgg. Dafa nekk Provost Jatta lañ def nii. Affaire criminal ak criminal act lañ def. Loolu nit du ko mën a def. Nit waru koo def. Loolu stupidness la. 2016 ba tey, Yaya Jammeh amul wax bu bon buñ ko wax. Tuumal buñ ko tuumal amul. Waaw, yow nit kuy rus, nit koo xam ne yow sa bopp bi am na ndox, ay ñàkkuloo fayda, nekk nga nit, nekkuloo rab, li nga jóg tey, nga ne da ngaa far Adama Barrow, nga xam ne moo taxawul démb ak yeneen nit yi saaga NDRC, di indi fii affaire yi xeebaate ak affaire yi xeet. Saagante, respect am fii si dëkk bi. Bandi criminal yi ñu ngi fees del si biir dëkk bi. Waaw. Léegi boo tëddee si guddi rek yaa ngi doo mun a nelaw. Waaw. Ñoo ñooy jóg tey di wax naa Adama Barrow moom deful dara. Ñoom UDP ñoo def dara. Xanaa Adama Barrow fan la nekk? Si ban parti la nekkoon? Adama Barrow sax lu mu wax, déglu leen ko. Ak lu moo campaign. Yow ki la wax ne kooku baax, reykat nit la, kooku doon, kooku bon lu nekk wax nga si moom. Nga soxla ko tey nga bokk ak moom. Ba di ko forcer. Ah. Mooy yow nekkuloo ci dëgg, fenkat nga wala. Na leen ñu dimbale. Ku fi saaga Baytullaay fii, billaahi di nga alak. Billaahi di nga alak. Ok, abaraka. Baadiŋolu, ali bee ŋa a la kumoo moyi le. I ye a loŋ, foroolu be finti kaŋ, i be tooɲaa fo kaŋ. I ye a loŋ faniyaa diŋo, wo buka malu. Wo ka kodoo le juubee. Wo buka tooɲaa juubee, wo ka kodoo le juubee. Hani joŋo si silaŋ. Si silaŋ faniyaa fo la. Ali lamoyi ɲiŋ doo fanaŋ ye meŋ fo. Assalamu alaikum. M b'alu kontoŋ na, m b'alu jayi la, lantomboŋ kamma. N na kumakaŋo ŋa a moyi, lantomboŋ ite mu naafikoo le ti. Tilelio. From top to bottom. Nene wawla jupe on yekem. Bari audio la ngende ko wala text am. Nana jana ba yasin is got $10,000, $15,000. El ma prenu. Yoni kobe mi sankel. Ma bajum fu sako dongo fola ufa dembo. O paju ma sankel. Mukanambo ba sankinu oni kobe mi ja. Api jabio. La wala pa nyu samoro. O umu kotola. Nena manje umu. Ma ribe no eran boya mante. Wono wa. Tare na kamanku teko me tekele chahale. Nanku sofo. Place ana ŋabe ɲa lantombo le ta bade kotege. Jata musara rungu Gambe muk. Kaje. Mante lakala wawla bale bale tentame. Billahi wal kitabi. Bayin ja pira mbulu ko sunjale mje. Lantombo na lulus. Aman dana ko fa. Ipa mojo ma bakudi. An idiot like lantombo. Na so is so important. Akala na important on or is clever. Na in fuke fola futata. Umu wana rek ɲa is a hard fact. Nan dulum fuke wa kana kana panku jeno ne, nan tiɲi min je pullo mi sankel, mi defend Gambians, mi defend Kujamata, mi defend Foni. Aw no bo bay. Awa nine, ko jabe last minute, o mo mbujo, mo mbu pour exactly mo ɲanen ko kan. Ana sana kore ko tamam. Jike ja interview dudu ja at King FM. O di Lamin Jara jano wana cengo. Nanom, aw yu ya mu executive kana be nengula. Yile ni mo pour ma jira kana wa Bajaw. Kusenu ja bogo de 22 million. Ni sono mo si ɲaayo si baya be di sponsors. Kana tumanku ya bo mo di sponsors. Wulu kanu mo, wulu si ɲaayo si bo me bogo di. Baya be di lila alaye. Di arate Adama di Hawa. Yoko karangi man, meri be ma fuji wala. Wulu ya bo me, si ɲaayo si bo me bogo di. Manku ŋa bogo de, manku senu, 22 million, manku cabu bogo de, bo fankam, mbi kaje foria, mo jekal ana kela fam. Ja jikaro jak. Bari mo executive bulu buka koya, mante ji bayinde, bari ji lok sirum bari, bari njalata fulango, anyu meke challenge. Anu muy tu aw, billahi wala tala. Na kullo min tak, mu noke mile 2, mante binga be bu purdo. Billahi wakila njala genya aw lantom. Ja wamonde yo bi yo manju. Aw, wonde yo bi yo manju. Aw nu kuriya kuriya momo. Eni ɲe plan, nje ji plan mo di excited. Mo ka galo fanji plan yo sirum pone solo si fumo njelat. You don't have that blessings fam. Baro na kan kan ala lege. You are very good. Mu ku jamala kadi bena bara ka tayi koro soro jak. Ji wono jak di audio mo mini sankana. Ana juma jeni ɲamolu na jel na sew na jelu jela wa jakto. Da na joma senu sugode na buya mana lege kuma ɲa kumbo. Jiba wa ka puñ. Mamba senu 22 million. Mam jona mo ha uli ule le rek malege uli e buntu muy. Ule le malege ni kam mu manku kutunte. Ko ko baba blessing sekla. Anon sana jelim je jikero yak ulanga na po jalam bara wam ɲaala ya bo malege na baji malege so juma sanken. A baji ko punya so juma sanken. Biko njeka man government e Baro man ku tenku med njekane. Man ku lok sumpone soli njekane. Ana baji to njekayo. So aw baja volori. Jawne an ku jeyele na ya tu hanyu mu pulu mu sanke. Ɲaɲe ba ngujo man ku senu bogule. Man ku senu memu si ɲaye ba ya bedi ku e posa. Ya jikar jak njele a jama sakila. Njani ne fule ta piccatun, ta piccatun, bari piccatun malege la mbo. So ŋala ŋala lelu ya ji tibiri baba le tinje. Baro na lege na le. Ima ja Baro wana sidu. Baro wana kaje. Mo jon ha TRRC. Kulis, njel ma me, yona try, try, yona jaja be Abuja na kata kuye tu. Ay tut. Mande bi de mori mori ba. Ghana yan ko yan ko Ghana yan buku. Après ça, Anton faŋo. O, Kofi Annan, ala kon Secretary General. By then, ko kam investigation. Ɲa o pa maŋ Yaya Jammeh makatu mo fo mola. Kanja bogudi, o na ba bogudi, UN Secretary General. O wana sole. Après ça, o ma, on to ɲa ɲe. Atami ala kono enda finance minister. O ku camu compensation, man ku safe white. You people up here, you kana ya stupid. Ma mun so me mu si ɲaayo si kam si folon folon. Yo na apan ku citi ndi ya cabe. Citi mo kana, TRRC malagana mu. One side of the story of the fenko, TRRC. Hanu janno ba sangana mo fuma me these people are not even competent. Kajela mo jaku testify ka man jumu kana moli. Bore genuine Gam, o taja be jaji. Ɲa bu ko ke ga yan ka testify no. Mo so Qur'an man ku halaki. Parce que lando mana ma ya sanke ɲa pa halaki, because a so ja Qur'an ma sano pa halaki ayla. Bari jugu nan la pulu. O do ju ci nje wi sanke na mu ku jamata jatulo. Ano sanu jamu bokandi Baro. Ngo janja interview bu dudi jaja. Di cem kana man ko regu wana sanke. Kono regi wana nana wanku wandom, wanku singen du ko wala kurek. Mi fana ji wono so ma ɲima me buku umu, e dofe yu wone, wi si tole. Man ko na ha, man ko nga estu ha, Baro. Anya na langino ani fana, ngona langino ani fana. Ka sano, ku jola ji quelque muro. Wa fo, wa legena fo mu jeli ja du koyim. Baro ma doctora bu yo so mu jamu jalo. A jaw ja ku ribe ne wota man ko na ma, sigo ne je be yenu. E yene uyu. Baro, opam ja mu ja jiribe me jo nyono, nji fulu bu kana holu foni. Manji fulu bu kana, bara kaño, panji end up. Billahi wal kitabi. Hey, e manget ana leje ma e godi, ana senu, ana jenu ana la talat wataw. Bara ano sonji nari wataw rek, enda, ka nare ta ke si ɲaayo. CNS kila, so sikane mo. Ku ka jala ku kanti wa. Panji buyu kana ka puño. Mu ke tamboto bravo, a baraka. Mu kana molu mu suman su waji kamel jisen. Ana isen abe ɲami, abu iso me na ya bo tuli na wole na ya bo. A baraka. Jikata kala, mu kana molu mu suman su. Jano dudu ya interview wala jar wana sanke. Fanyi ma me, you have to be very much conscious. Buku si criminal cheso, kule dere gu malegela. Mangu, rembo na jalo APRC. Yankuba Kole wana kajitu, waka nana election ni yakala be kebe America. Ɲanji la ko man juka. Fanyi man sunya de mite muja muringa. Ano sana be ja kan noken be coalition jaw cengoro. Billahi wala, i ɲaa meŋ ye a sati jaŋ, a paa meŋ ye a sati, ali join Barrow. De, ana meŋ jaba kan Seetana, mi la ko di ka simo. Anu ni diine nu ko be, Islam maŋ. If you don't have blessed mothers, puru i beŋ Barrow. But a genuine Muslim, a satum, ɲamana na kala kala le hari beŋ Barrow. Jikala, jira ŋa no amalge. What Islam en ko be? Diine yo e. Mane Alkurane fuka yo fo. Mo ɲi a jaw jinno ke bukalan. Nu janu cam ko ɲila kinga. Jo mu jaw ribe no riba. Jike kombe yola. Na ma security faŋ, u jike Yaya bawo ŋa la. U maŋ jaw e buja kula fo buja. Bari mu bulaŋa, mu jaja be buja, ko be jaw. Kalo won kola o teŋe, pa la ko teŋe, su, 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 le pa, he is going. Jija rek. Be pare mu ka fare ɲa ko police. Annonce na man be kane police. Rally. Jaw organize rally mo sankel. O maŋ mali fano. Tambu use microphone baba right mo sankel. Ana ta stop it. Corona, corona, tade mokka nan kun nanu ujjata wuli bolim kula ko. Luwa Gambe ana kiltio, le sembe. Kanja ko ku fimoro, fimoro. Why ka ya ko dugalante di police? Ku baba baraka. Si ɲaa they have blessed mothers. Si ɲaa si baraka baraka. Wakata be ja, wakata kana le ku jano, wakata kana le ku ribu. To mo jara, wakata ɲen sindela mengiri. Mo because ji soso darja yolu wala baraka yolu. Jima ɲime di umbrella ya jame la ko. Yes, ano san sumi jo common board. Man kana man kuri beno. So mul ka ya jama posu surum pone solu, they were nothing. Absolutely nothing. Absolutely nothing. Ja bare panji die with poverty njere gaya. Jija mulinta sunjare mite njebere wotale. Nje Baitullah Al Mahrous a camak Babil Mansa Jargo. Assalamu alaikum.